Киһи дьиҥнээх аҕатын кытта олорор билсибэтэх-көрбөтөх буоллаҕына, аҕам өттүттэн өбүгэ күүһэ мөлтөх буолара буолуо дуо, кэлин дойдуга тиийэн уҥуоҕар сылдьан билсиэххэ наада буолуо дуо? Яков, наада, наада бөҕө буоллаа дии. Ото тыыннаах даҕаны, холобура мин аҕам тыыннаах тыыннаах туох син буолар, мин аҕалаах улаатаҕым дии уонна аҕабын кытта били ситими быйыл саҥардыы хайаабытым. Аҕаҕын ылын диэбиттэрэ, ол кэнниттэн биирдэ ылыммытым. Ол курдук эмиэ оннооҕор тыыннаах бу күннэтэ көрсөр аҕалаах буолан баран, эн бэйэҥ кинини отрицайдыыр буоллаххына, оччоҕуна сибээһин мөлтөх буолар эбит. Мин бэйэм утарылаһар этим буолла. Мин урут холобура аҕам арыгылыырыттан иэн наһаа кыбыстар этим. Арыгылыырыттан, айдаарарыттан, элбэх куһаҕаны көрдөрөрүттэн иҥин. Ону ол иһин итинник курдук буолуохпун баҕарбаппын, кинилэр аймахтарын кытта билсиэхпин баҕарбаппын иҥин диэн мин хайыыр этим. Оннук курдук условияҕа наар куһаҕаны сидьини көрөммүн улааттаҕым дии. Кэпсээбиппин оннук семьяҕа улааппыт дьоннор манна элбэххит буолуо, бааргыт буолуо. Итирик киһи ханна дьаабыланарын итирик итирии кутуруу, айдаан-куйдаан ытаһыы-соҥуу күн аайы күн ахсын оннук этэ. Билигин бэйэм аккаастанаҕым дии. Эп уонна холобура Кытайга көһөн баран бараммын аҕабын иин кытта олор билсибэтэҕим. Кэллэхпинэ даҕаны туох да диэн кэпсэппэт этим. Уонна Атын миэхэ оннук удобнай этэ. Онтон быйыл саас дьиэбэр тиийэн сыттахпына дьахтар киирэн кэлбитэ уонна эппитэ аҕаҕын ылын диэбит. Ону мин мээнэх маннык оонньуур оонньуу элек курдук эппитэ. Ылынабын ылынабын айка диэбит диэбит курдук эппитим. Ол кэнниттэн ыалдьыбытым күүскэ баар. Үөрэҕим мин тугум барытыгар ыалдьыбыта. Усе перестройка буолбута. Ону ол кэнниттэн дьиктитэ диэн ити аҕам аймахтарын кытта двоюродныйдарбын иин кытта сибээһим олох лаппа күүһүрдэ. Оннук. Ол иһин ситими ол аҕан уҥуоҕар сылдьаҥҥын игин үөскэтэр буоллаххына кытаатаҥҥын үөскэт, барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах буолар. Үчүгэй бэйэ буола сылдьар. Мин аҕам холобур бэйэтигэр тиийбитэ сөп, Яков. Ону киһи барыта утарылаһар этэ. Аҕам туһугар таххыма, дьэ куһаҕан кэлиэ, онну маннык тиийэ наар инник бытта. Аны мин бэйэм билэр буолаам дии. Тиийбитим уонна таххыбытым. Аҕам буолар, тоҕо киниттэн куттаныахтаахпын диэн. Тыыннаах сылдьан оннук. Онон эн бэйэҥ сибээс олохтуоххун баҕарар буоллаххына уонна Бэйэҕин истэҥҥин дьонтон ыйыталаһа сылдьыбаккаҕын усены оҥор. Уҥуоҕар барыаххын баҕарар буоллахха бар, билигин массыына баар, условия баар, ыраах буолаары билиэт ылан барыаххын сөп. Киһи иһин биир төрөппүт аҕатын кытта иһибээс олохтуохтаах буолар.